Txog, txog lawm na. Cog tsawv xyoob ne, puas tau laib me nyuam yub xyoob lwm. Khawb xyoob tsab. Tsis muaj leej twg paub li lawm, qhov uas koj no koj hais paub lawm hlob lawm. Li no ne cov tsis txawj neeb ua puas laib thiab lauj? Ua li thiab os. Yog li no kawm laib kawg, ntshai tsam lawv pheej ua kom cov txawj neeb ua thiaj tau. Kom laib cov lus Nplog no yom, yog los tsim ua qhov cov niag txheej theem tej niag hauj lwm no yom, los mus rau qhov kom paub hais tias theem no theem no na yom. Saib me ntsis saib yuav muab cov tsawb no cog li cas. Tau muab kaw cia lawm hnub ntshe xyaum cov lus ces ua, yuav ua thiab cov txheej theem no kom yuav paub tau tias npaj yam no yam no na. Kom yuav paub hais tias yuav yam khoom no khoom no khoom no no na. Qhov tsis tshua nco qab ces tsam tsis nco qab cov khoom thiab ntag. Koj paub lub zaj los koj tsis paub cov khoom na. Lawv cov mov noj ntag no. Khawb lawm ces yuav ua mov rau lawv noj ntag, lawv noj cov no ne. Yog li no ntag kuv thiaj hais tias yuav yog cim tau hais tias ua li no ces yuav yog cov qos yaj thawj no thiab, yaj thawj no thiab los mus rau cov qos npua no thiab, los mus rau cov tsawb cov ntoo no. Cov no ces yeej tsis cam kav li los cov no na. Cov no ces yeej tsis cam kav tias muaj pes tsawg lub li los yawg. Ib yam tias cov no ces yus pais nrhiav ces yeej tsis cam kav hais tias yuav npaum li no lub kiag yeej cia li khawb kiag no. Ho qos npua no los yus cia li khaws tsuag tsuag, cov no ces khaws tsuag tsuag xwb yeej tsis tas hais tias kam nuv tias npaum no li. Saib seb me ntsis saib yuav txog tau li cas. Ua tim kev tim leej twg ua thaum ntawd? Leej twg ua leej twg li? Dab tsi niam nyiaj puas quas li? Saib lawm pab yawg ua li no ntag, cog li no, cog tus tsawb los cog ua ke, tus ntoo los cog ua ke, tus xyoob los cog ua ke. Yog ib tug tsawb laus twb txhawv muaj txiv muaj paj li no. Yog cov lawv mus khoob khuab tau, lawv xa tau nyiaj los ces kuv yuav yuav yim leej cov tub hluas. Cov tub hluas no ces plaub tug saib quaj kas ces cov quaj kas. Plaub tug tub hluas no ces ua cov mus tes ntawd, cov ntxhais los plaub tug no, ob tug mus saib tsuag, ob tug, ob tug. Plaub tug cov tooj cuaj, plaub tug cov qhiv. Yuav ib pab ntawd yog tus yim leej. Twb yog nej cov tub ob peb leeg ib leeg pab ib qho thiaj li. Ces lawv tawm txoob tau rau kuv ces kuv los los kuv ua tsis tau ne, cov tub hluas kom ha ha tas coob coob li tias. Yog lawv ua tau mas xub mus nram kuv nyob qhov no luag yug ces nyiaj hli tib ntxiag ne. Txhob ntshai khawb li no. Yog yus nyiaj hli tib ntxiag ho yus tsuas tos npaj cov khoom ntawd kho neeg nyob. Coj hluas Tis sab pem, tis sab pem, ib ke pem thiaj li tsis vau. Iav kiag lawm ntag na, txhos li no na. Kuv pais kiag kom ze ze nej thiaj paub na. Muaj ntoo muaj xyoob muaj li no muaj txhua txhua na. Txhua txhua kiag lawm na. Cov ntses muab coj los txawb li no ntses thiaj puj. Cov no tso tso li no kom tag nrho, tus no yog tus tsawb los.